Shalom, oras madihita saluhutna. Huria nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nunga sahat hita di minggu ujuk tahun parhuriaun. Jala parningotan ni akan naung moding. Di pasinggulhon minggu odo tu hita. Memento mori lapatanna. Ingot ari amamatem. Hami sian parhalado. Pasahaton selamat beribadah tu hita saluhutna. Tabong utima parsaurat dohot Tuhan debata di bagasan las neroha dohot dame marede mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songod duhut-duhut do saluhut daging,
Jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut ido sa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti. Jala nunga malos bunga-bungay. Alay nahot do hata ni Tuhani rodi saleleng nileleng na. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho. Tupal hangoluan. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus. Tuhan yang kana mate dohot na mangolu. Hodo na punahami. Manang mangolu manang mate pehami. Nang pemardalan hami dirura nilinggoman ni hamatean. Dang huhabiari hami be hamatean. Ay hodo dongan nami. Dang tartiop ni hamatean manang tanomani behami. Ay hodo Tuhan nami naung humokop hami. Jalaho na punahami. Rohami nuaing tuho mangido. Taha tuho ma toddi nami dohot daging nami. Asa diho hami. Manang mangolu manang matepe. Say tiok matangan nami. Urupi hami marhite-hite pakokok mi. Asa sahat hami tuhangoluan na sora suda. Amen. Hudul mahamu. Mari dehita sia bukwede nomor 267 ayat 5.6. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ujuk tahun parhuriaun. Dohot parningotan ni akanaung modding sadarion. Ima naniene sian kopesi HKBP biddu 15 parningotan dina modding. Taha porsiai jala tahati dakodo hamatiani. Ima ujung ni ngolu ni jolma di portibion. Maradian maibana sian sandok ulauna. Adong hauluao di akana porsea. Paboa Yesus Kristus naung heheido panguluhon jolmai sian namate.
Ibanado Tuhani na mangolu dohot na mate. Martuado na mate di bagasan Tuhani na setia rodi ujung na. Di patupa huriaido parningotan di akka na modding. Lahu padungohon hapor siauta marningot ajalta sadiri. Huhut padohoton pakrimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean. Songoni nagpakrimon di banua gijang sobulon ni todita. Dohot di hadodomu ni akka na porseai dohot Tuhan debata. Saha tunaro Yesus Kristus na padua halihon. Marhite podaon taudol hodo pakrimo di haluao ni jolma sian akka namate di bagasan Yesus Kristus. Taalo do pikiran na madok, boy na mangulu, majalo paso-paso sian namate. Taalo do pikiran na madok, pabuan adong pardumuan ni namate dohot na mangulu, marhite tangiang. Taalo do pikiran na madok ikon pajongjong tugu laho pasangapon na modding. Dalan pangalapan pasu-pasu tu pinoparna. Jala marhite po doon. Tatulak do sude rumang ni na pinodahon ni ugamo hasipele beguon. Lumobi taringot tu todi na madok. Tading do todi ni namatay. Jala todi ni namatay gabebegu dohot sumangot. Di parningotan di namodding si parate atehonod. Do naman dok mauliate tu debata. Di namarningot ulaw na denggan ujuding uluna. Alay dang mangigil pasu-pasu dohot tadda siar-siaran sian namodding. Ido sahat na. Atong rak mangidugugo mahita tutuhata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Tabigima edi pujian sian punguan ama.
Marede hita sia buku de nomor 432 ayat sada dohot 2. Tatu potima dosa tanagodangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di julom, martangiang tuho. Dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asiniroham na godangido. Saya si maruham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhut na, sa isungguli roha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Bagabaga ni debata taringot tuhasasan di dosa. Humokop hita, gabe dosa do ibana nasutumadda dosa di bahed debata. Asa gabe hatigoran ni debata hita, marhite-hite ibana, kasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabigay ma edepujian sian punguan ina.
Marede hita sia buku de nomor 575 ayat sada. Tatangihon ma hatani depata turupuk epistel di minggutta sadarion iman atar surat di pangukapon biddu 11 ayat 15 sahatu 10 sia tajahama marsikat soren. Dungi di palu suru-suruan napapituhon ma sarunena. Jadi masa ma suara nagogo di banua gijang akka di padok. Nunga saha tuhatai doho tu Kristus nai harajaon ni hasianganon. Bangkit Raja Ibana rodi saleleng-lelengna. Ia situa 24 na adopan ni debata akan masih huduli habangsana be dipatuka ma bohina sida uhud sombama debata. Ninna nasida ma namadok mauliate do hami tuho ale Tuhan debata si gonggom saluhutna namangolu nuaeng nang najolo ala naung dialiton ho hagogo ommu nabalgay jala ala naung bangkit raja ho. Nunga tarimas aka bangso gabi Roma rimasmu dapat mati kini akan naung mate asa ni uhuman uhut mangaleon upatu akan aposom ima aka panurirangi dot akan nabadia akan makabiari guarmo akan met rodi akan nabalga uhut mangago akan mangago tanoi. Dungi taruka majoro ni debata na di banua gijangi. Gabe tarida ma poti perpadanan nai di joronai. Jadi masa maka hilap dohot suara. Ronggur dohot lalo. Nang abolas na balga. Ido sahatna. Martua doakan atau mangihon hatani debata. Jala nau piopsa. Amin. Tabigi ma ede pujian. Sian punguan sola gracia.
Marede hita sia buku de nomor 522. Tahatidak kumaha porsiautai. Sungun na hinatidak kun nidongata sa porsiaw di sadok portibion. Rap mahita madok. Au porsea debata Jehovah. Ido ama pargugo na suhatu dosan. Na tumopalangit doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean siya tondi porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Namati tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tubanwa toru dung detanom. Na mulak mangolu diari patoluhon. Na manaik tu surgo. Laho hundul tu siamon ni debata Jehovah amanay. Argogo na suhatu dosa ni, disima ibana paima mulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasasaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan na sora sudah. Amen. Tabegi ma tikting na masado na naeng si pamasaw na ditong-atongan ni Huriata. Titing Huria AKBP Sentosa Resok Sentosa Samarinda, Minggu ujung tahun Parhuriaun. Perningotan di Akka Naung Modding. Dohot topik Rodi Salinileng Nado, Pamaret tahun, Dohot Harajau ni Debata. Minggu 24 November 2024. Naperjolu. Obar tu data na masuk tu Huriata, torop ni ruas na marulang tahun di bagasan Minggu gudang na 44 halak. Hata ni debata, ima na taksura di poda saplonom ayat 20. Manang ise na paratateon hata ni debata, jupangan na denggan, jala halak na marapo satu Jehovah marulitua. Tusude ruas ni Huriata na marulang tahun, di pasatami mas selamat ulang tahun,
panjang umur, debatama nama dongani, uhut nama masu-masu. Napa duahon, jemaat baru. Memuka sadarion, gabe ruas ni huriat tama. Keluarga, Junianto, Sijabat, Inang Megawati, Boru Manuru. Rap dohot dua halak yanakon nasida, Narosian Huria, HKBP Cahaya Perdomuan, Resort Labuan Ruku 2, Distrik Sapulutolu, Aslap. Maringanan di Jalan Wiratama RT 17, nomor 14, masuk sektor 2. Inang ido hamima, tu keluarga la amang Junianto Sijabat, atik rapat dohot tita marminggu sadarion asa jongjong nasida. Nah patoluhon, minggu ujung tahun Paruriaon, manang peringatan orang yang meninggal. Sadarion ima minggu ujung tahun Paruriaon, perningotan di akka nau moding, laos di jahodo akka goar-goar ni ruas ni huriata, nau perjolo moding di bagasan sa tahun Paruriaon. Napapaton persembahan amplop khusus. Sadarion tapatu pado papungopelean amplop khusus tu dana sentralisasi HKBP. Lau mendukung kegiatan Sinode Godang HKBP tanggal 2 1 tanggal 8 Desember 2024. Pinangido homma partisipasi sian ganuk. Napalimahon pemasangan pohon Natal. Di hari Senin tanggal 25 November 2024 pukul 14 WITA. Di Patupa pemasangan pohon Natal. Pinangido hemma tu panitia Natal umum tahun 2024 dohot ruas sektor walu. Parhalado dohot ganup kategorial. Punguan ina, punguan ama, dohot remaja naposobulung. Asaro tu kegiatan pemasangan pohon Natal dohot dekorasi gereja. Napaonopon kegiatan rutin. Mamuka sadarion ganup akka kegiatan rutin di huriata masohot. Ima songon pertanyaan sektor sermon parhalado dohot ibadah kategorial. Tapatu pamamusean non di bulan Februari tahun 2025. Pinabotohon tu ganup kategorial asapatu pam latihan kor hobar tu jawal nabi. Napapituhon persembahan amplop. Di hari Minggu tanggal 1 Desember 2024. Tamasuhido Minggu apenda perjolo. Sialani mamuka sian Minggu tanggal 1 Desember 2024. Saat rodi 22 Desember 2024. Topatu pado papungu pilihan amplop khusus. Dung sidung jamita lautu perayaan Natal di Huriata. Napawaluhon laporan pertanggungjawaban panitia Pesta Gotilon dan HUT HKBP Sentosa. Denggado merdalan pembubaran panitia Pesta Gotilo dohot HUT HKBP Sentosa na 37 tahun. Dohot laporan pertanggungjawaban na dari Kamis tanggal 21 November 2024 na salpu. Songonoma rincian hasil Pesta Gotilon dohot HUT HKBP Sentosa. Pemasukan 383.295.000 rupiah. Pengeluaran 74.041.000 rupiah. Saldo akhir 315.254.000 rupiah. Kredit 3.975.000 rupiah. Mulai tema ipasaat hami tu panitia dohot tuganup ruas ni Huria HKBP Sentosa na dohot berpartisipasi di acara Pesta Gotilon dohot ulang tahun ni gereja. Debatama na masu-masu kita saluhutna. Napasiahon acara pertanyaan parhalado dan keluarga. Di hari Kamis tanggal 20 November tahun 2024 pukul 19 WITA. Di Patupa pertanyaan parhalado dohot keluarga. Maringanan di bagas ni keluarga amang situa J. Aritonang Inang Boru Sinaga. Alamat
di Jalan Kemangi, Gang Syukur, RT 48, Sekunjang, Samarinda. Pinangido humma tu ganup parhalado dohot keluarga asama dohoti acarai. Napasapuluhon konser mini remaja Naposo. Di hari Minggu tanggal 1 Desember 2024 di perminggu manogot dohot di permingguan harian di Patupa konser mini remaja HKBP Sentosa latu perayaan Natal remaja Naposo. Pinangido partisipasi sian ganup ruas. Nah, 10 sada yuran tahun dan yuran pembangunan. Pinangido humma tu ganup ruas ni huria HKBP Sentosa asa tapasaha ma peleat tahun dohot yuran pembangunan tahun 2024. Muliate. 12 laporan keuangan Minggu 24 November 2024. Penerimaan huria 45% tambah non sentralisasi 98.085.025 rupiah. Pusat 55%. 17.670.400 rupiah. Pembangunan 2.957.575 rupiah. Kategorial 5.991.000 rupiah. Pengeluaran huria 629.000 rupiah. Pusat 17.670.400 rupiah. Pembangunan 336.735.000 rupiah. Kategorial 0 rupiah. Saldo kas huria per 20 November tahun 2024 gudangna 529.904.059 rupiah. Saldo kas pusat per 20 November gudangna 0 rupiah. Saldo kas pembangunan per 20 November 103.984.497 rupiah. Saldo kas kategorial per 20 November 29.249.750 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 663.138.308 rupiah. 10 tolu. Kepengurusan Persekutuan Paropuan Distrik Menang PPD HKBP Distrik 27 Borneo Regional 2 telah terlaksana serah terima kepengurusan Persekutuan Paropuan Distrik Menang PPD Regional 2 pada hari Kamis tanggal 21 November 2024 yang lalu. Berikut susunan kepengurusan BPD Regional 2 periode 2024-2026. Penasehat. Pertama, Ketua PPD HKBP Distrik 27 Borneo. Napaduahon, Pendeta HKBP Resort Merak, Samarinda Kota. Napateluhon, Pendeta HKBP Resort Sentosa, Samarinda. Ketua, Nyonya Esiagian Inang Raulina Boru Marpaung. Sekretaris, Nyonya Situa EYL Nababan Inang Tri Kuntari Boru Simatupang. Bendahara, Nyonya Pesi Mangunsong Inang Selvi Marlina Boru Sianipar. Bidang Kerohanian dan Koordinator, Nyonya Sintua ABR Sinaga Inang Boru Manik. Anggota yang pertama, Nyonya P. Simanungkalit Inang R. Boru Sinaga. Yang kedua, Nyonya Situa S. Murangkir N. Boru Tampu Bolon. Yang ketiga, Nyonya K. Hasibuan Inang Situa M. Boru Hutapea. Papaton, Nyonya R. Siringo-ringo Inang Situa SL Boru Silaban. Napalimahon, Nyonya N. Sihan Inang Boru Manurung. Bidang Pendidikan dan Pemberdayaan. Koordinator, Nyonya S. Sitorus Inang Boru Nabitupulu. Anggota, Nyonya TC Manalu Boru Semajuntak. 2. Nyonya B. Santuri Inang R. Boru Manulang. 3. Nyonya M. Simamora Inang Boru Purba. 4. Nyonya Situa Butar-Butar F. Boru Semajuntak. 5.
Nyonya Tampu Bolon M. Boru Simajuntak. 6. Nyonya B. Panjaitan Inang UP Boru Simangunsong. Bidang sosial, koordinator Nyonya E. Simangunsong Inang T. Boru Butar-Butar. Anggota yang pertama Nyonya Sintua T. Butar-Butar E. Boru Simorangkir. Yang kedua Nyonya R. Simbolon Inang R. Boru Nenggolan. Yang ketiga Nyonya H. Lumban Gaul S. Boru Nenggolan. 4. Nyonya P. Aritonang Inang Boru Pardede. 5. Nyonya E. Sinaga Inang G. Boru Panggabean. 6. Nyonya Sida Butar Inang H. Boru Situngkir. Bidang humas, koordinator Nyonya Dr. A. Simangunsong Inang AM Boru Manulang. Anggota Nyonya B. Nenggolan Inang EC Boru Gultom. Kedua, Nyonya Simbolon Inang R. Boru Hutapea. Yang ketiga, Nyonya Siombing Inang R. Boru Hutapea. Keempat, Nyonya H. Tampu Bolon Inang Boru Hutajulu. Nyonya DJ Sihaan Inang Boru Tambunan. Bidang kesehatan dan olahraga, koordinator Nyonya R. Sihombing Inang Dr. Mariati Boru Sitinjak. Anggota pertama Nyonya Opus Sunggu Inang Boru Silalahi. Yang kedua Nyonya F. Marpaung Inang D. Boru Sinurat. Yang ketiga Nyonya Sinaga Inang M. Boru Opus Sunggu. Yang keempat Nyonya R. Nababan Inang T. Boru Samosir. Yang kelima Nyonya Siburian Inang R. Boru Sitompul. 14. Jadwal perayaan Natal, kategorisasi sidi doho titing parhepengon boima taida di lembar titing naung di ser di kita ganuk. Di pasu-pasu tuhatama Huriana. Marede hita sia buku de nomor 240 ayat sada doho satorusna laos di somata pasahat peleata.
sahak mahita tu parningotan ni akan namuding di huriata. Nuaing sahat mahita tu parningotan ni akan namuding siat tonga-tongan di huriata setahun par huriaun ima sian 26 November 2020 sahat tu sadarion 24 November 2024 alani marit de mahita. Hamu akadongan sahaporsiaun di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Sadarion ingotot tadu akadongat tanang jumulu moding sian tonga-tongata di bagasan sataun parhuriaunon. Dang namangaruk kari lungun manang sidangolon hita nuaing disi. Ay tapatu pape parningotan dia kanang modingi napaingot ton hita doi pabuah hita pe modding domuse songo dongata nong moddingi jala tahaporsiai do dada hamatean ujung ni pardalanata tung dalan hanguluan do songon nidoknya Apostel Paulus tuhuria Tesalonik aya pala Tuhani manatuat sogot sian banua gijang mardongan suara ni situan ni suru-suruan ni debata dohok mardonga sarune ni debata dungi hehe majumolo akka namate akka namarhite-hite Kristus maredde maita. Stay
Alania kaon ma goar-goar ni ruas ni huriata naung marujung ngolu di bagasan sataon par huriaunon. Parjolo Edward butar-butar modding di hari 31 Desember 2020 tutup usia 66 tahun sian sektor 5. Paduahon Astri Octavia Naiborhu modding 3 Maret 2024 tutup usia 10 tahun sian sektor tolu. Patuluhon Nopia Miranda Batubara modding 12 Maret 2024 tutup usia 6 tahun sian sektor walu. Paupaton Tupak Halasan Tambun modding 17 April 2024 tutup usia 52 tahun sian sektor onom. Palimahon Lenny Dinar H. Borusimamora modding 23 April 2024 tutup usia 60 tahun sian sektor tolu. Paunopon Saringan Thompson Tamba modding 5 Mei 2024 tutup usia 62 tahun sian sektor sada. Papituhon John Metrolin Kon Sumbayak modding 25 Juni 2024 tutup usia 50 tahun sian sektor walu. Pawaluhon Sakti Monang Tambunan modding 14 Juli 2024 tutup usia 57 tahun sian sektor onom. Pasiahon Longser Siregar modding 8 Agustus 2024 tutup usia 52 tahun sian sektor pitu. Nunga maradian nasida sian nasa ulaonna di Portibion alai nangpe ikon ape tuganup jol mahamatiani songon naung masa tuakka na hinaholongan ni rohatta nong jumoloi di bagasan pangaramution ni debatado nang akai saluhutna ay Kristus do Tuhan ni na mangulu dohot na mate Ikon sudido jolma mamulus amatiani nang mardia imbar manang isepe na met-met nang namagodang namora nang napugus nasangap nang nalea nagugudohot nagani. Didok di Pangukapod 20 ayat 12. Dungi huida maaka naung matei akana met-met nang akana balga jongjong di jolo ni habang sai jadi diukka maaka buku dungi diukka masada buku na asing ima buku hanguluan gabi diuhumi maaka na matei marguru tuna tersurat di bagasan akka bukui
Hobartu na niulan na sidabe. Atong amanginang rimahita jongjong. Di bagasan uduk dohot serep ni roha. Martangyang bi mahita di bagasan rohat tabi. Asa toktong taingot hitape pasahaton dirita tutuhatta. Saha rodi hasusudan ni bohal tabi. Maridde mahita. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata nasian nahinan jalan na mangulu rodi saliling nileleng na. Huingot tami sadarionak kanamate siyak kami. Naung jumolo pajolohon tulabungmu. Dihodo anak hicu ni Banua Gijang. Jaladu kapodo idiak kana mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohan nami sadariong marningot ajal nami. Dohot haiheon ni daging diari sogut. Mauliate marohan nami tuho. Ala di tubuho ko hami tu pakirimon na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan naso rasuda. Dada na madili hami di hari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo ni toddi nami. Nung atorop dongan nami naung nialapmu. Tau si paingot do ujung nilakkan nasida di hami. Bahin pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakkan nami bi. Saya sungguli marohan nami mabahit tiruan na dinggan diak kapinopar nami. Saya puli mana marsa roha dohot akka na matean. Asa unang mangadungi jala madele na sida. Saya taiti marohan na sida mamereng do Gijang. Saya lehot todim tuhami. Asa takas di hati dakkon tuhami. Naung dohot dohami anakmu jala panean di arta na di Banua Gijang. Saya padau maganggu ni roha siyak kami. Asahot hapor siyaon nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adorak kubulus hami rura linggoman ni hamateani. Melohomur mata nami bi. Uka mamata ni roha nami. Asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Melohalang dila nami. Sobinoto be makuling. Pargugoy mahami marhite hitetod demi. Asa tarjauhami aleyamang. Sahatu tanganmu matodikku. Say patiur hian rohanami, asa hubas lakanami, jalasonang hami lahomate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maham. Dihita dong asaha porsiaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sahalisa taon, say tapatupado, parningotan namodingon, topet, di kalender gereja 5 ujung tahun parhuriaun. Na manungguli hita do bahwa segala sesuatu akan berakhir. Dangadong namanoktong.
Alani ido sadarion di ujung tahun parhuriaun tahun 2024 ton. Naing pakulingan ni hatani di batahita laho madalani ngulutta dope tujuluanon ala taboto sudedo hitai kobor hatusi jala na paimahon gilirat tabedo sa di hari tikina alia dorak sosahat tita tu hamatiani manang na di dia pehita manang na dia riaha manang di bulan piga manang di taus sadia nang matakas hatani di bata mabornohi hita mangarahuk kita jala saya patuguhon rohatta alani sadarion berita nauli naing paborhatok kita lahu meninggalhon tahun parhuriaun na buruk lahu masuk kita tu tahun parhuriaun na baru ima tu minggu naro di apen pertama di hatani di batas sadarion Daniel pitu ayat sia rodi 14 hujahama di tongat-tongatta songonon ma didok sai hupanok noti doi paima di pajongjong sadalah bangsa jala huddul tusi ibana naso suda arina ia pahayanna saksakdo songon itak jala obuk niuluna songon hapas na binusur ia habangsana songon zillam niapi jala akka rodana songon api namar nala-nala ruar dosa da sungai api jala mabaur sian adopanna maribu-ribu akka namar sobba tuibana jara marloksa-loksa tidang di jolona marhaladui dungi tarpatsang ma luluan jala terbuka akka buku jadi sai hupanok noti ma gumodang ala ni suara niak kahata na jukat akka na hinatahon ni taduhi saya huberengi paima tarbunu binatangi jala pidom pamatangna jala dipasahat asa purunon tu api jala terrapas huhut paretta sian binatang akka na tinggali ainunga dihuddul dibuhul tiki dohot jom ni ajal nasida dungi huida muse di bagasan akka pangukapon borngin gabe idama ro sahalak marhite hite obud di langiti songon anak ni jolma jala sahat ibana tu ibana naso suda arina jala tarbuan ibana tujuluna jala di basa-basahon matu ibana pamaret taun dohot hamuliaun dohot harajaun jala saluhut bangso home dohot halak parpakuling maragam-ragam marsobba tuibana rodi saliling-liling na do pamaret taun naso tupa mucat sian ibana harajaun na pe naso tupa pe sando ido yanggo sahatna dihita kamanginang na hinahulungan ni Tuhan Yesus jauh sebelumna di zaman Daniel panurirang ni debata nunga ro alatan tuibana wahyu penglihatan melihat batak parnipion bahwa Daniel melihat akan ada kerajaan yang kekal nama maretta nasosuda arina jalan na tugu harajauna namarhuaso rudi saling dilingna dungi diberengi bana semua kerajaan na adung di Portibion akan berakhir memang kitab namargoar apokaliptik do Danielon kitab nama mereng tujulu laho si ingoton laho si tiopon huhut si haporsiahonoton bahwa itu akan terjadi sekalipun pada masa Daniel ima hala Israel na tongon terbuang tu Babel
Ala adong opak bangso pujui na mamarita bangsa yang besar. Na opat bangsoon ima harajaon na manggubarhon harajaon na so peduli tu masa depan. Alai mangasahon haguguon, mangasahon akabotohon, mangasahon akka ragam ni kekuasaan, boy do menindas, boy doy mabahin akka hasusaan. Molo diteliti opat binatang na idok disunakin. Ya. Opat binatang. Ima na magobarhon penguasa na balga pada zaman ini. Ima harajaon Babel, harajaon Media, Persia, dan Yunani. Di najulu ngamarhuaso na opak bangsoon. Di antara umat Israel hidup pada zaman itu. Dalam konteks berpolitik. Secara garis besar menginang, kerajaan Israel jatuh. Gabi tu harjau portibi, naso marningot bahwa Tuhan telah memilih mereka. Nah taingot kerajaan Israel di tangannya Raja Daud dan Raja Salomo terbarita berkuasa sampai ke ujung bumi. Aledukoni kerajaan Israel saya madabudo tuaka ragam ni hamaolon, apalagi dung pocak utara dan selatan. Selatan 2 marga dan utara 10 marga. Ada 12 marga do Israel. Utara ibu kotanya adalah Samaria dan selatan ibu kotanya adalah Yerusalem. Di 2 harajaunumma masa maaka persoalan perdalanan ni bangsa ni debata yang harusnya mereka menjadi berkat. Tu sudah bangsa di humaliang nasida. Ale justru mereka menjadi jatuh. Adong mau pemimpinna serakah. Pemimpinna dang dipardulihon akka na pugus na mabalu doho akka na dibagasan pangurupion. Ragam akka na masa. Alani pada akhirnya utara terbuang dan juga selatan juga terbuang ke Babel. Di somma turpuhon di loas debata si Daniel, seorang yang pada waktu itu panurirang ni debata bisa menerjemahkan mimpi sama seperti Yusuf dahulu kala di zaman kerajaan Mesir. Ima Raja Parau. Songonima si Daniel akan menyuarakan semua penderitaan ikon berakhir. Termasuk ma'aka hajahatun ni jolma. Berakhir do di Portibion. Akadamang dainang tu padilos debatado akan nagugui boy marhuaso sangobas. Gariada hirana sotar tuhor harajaon na. Songoni langgeng nangpe dohonon pemerintahan yang otoriter. Songoni mardalad di Portibion. Lumobi di era na parpudion. Molo taparwahon dalam sejarah dunia. Akadamang dainang. Akaise may molo tabereng. Molo situju hitadak kuboto. Pamerengakku ima negara Korea Utara yang terus mengandalkan ya perang, alat-alat perang. Rusia, Cina, Turki, bahkan sekarang Israel. Buidui gabe sahira songona digobar si Daniel di son binatang gobaran ni beringas dohot kekuasaan. Gariada hirana sotar sentuh
oleh tangan siapapun. Bahkan saya madai akan atonggi sangobas ale taingot mak amanginang. Semua itu akan berakhir. Jala di padok hatani debatado akka namangasahoni namangasahon gogo pait do yang go di ujungna. Alai molo taida dang pitor di uhum babuido digati asa adong tiki merhamu baun. Dalam pemahaman kita amanginang debata yang kita kenal nataha porsiai menurut pengajaran gereja, bukanlah Allah pendendam, bukanlah Allah yang harus terus gotap, tetapi dia menunggu pertobatan. Asa di Bagasanido nataida di Portibion bahwa semua diberi kesempatan memasuki masa perbaikan hati, perbaikan diri, alias masuk kepada ngulu namarhamu baun manang pertobatan. Ala ditulpuho di paingok mamanginang bahwa dibereng si Daniel ma sada sosok di bagasan obun anak ni jolma dina. Itu sebuah alatan atau penglihatan bahwa dia yang ada di sana adalah memerintah yang kekal, yang tidak akan berakhir kerajaannya. Melo tapahobbar itu dalam perjanjian baru. Itulah Mesias yang telah dijanjikan oleh para nabi, di mana dia adalah Allah sendiri nama rumakon jolma protu portibion. Dia akan memerintah sampai selama-lamanya. Manoktong jalahotdo harajaunna. Alani ido di bagasan sadarion di ujung tahun parhuriaun. Boido katauni marujung. Ala yang go harajauni debata firmannya holongna dang marhaujungan tuakana porsea tuhita. Alania manginang dungo jala rade mahita termasuk dalam kondisional nihitan waing menantikan siapa yang menjadi pemimpin kita, termasuk di Kalimantan Timur ini, juga di kota Samarinda ini. Dalam perbincangan sehari-hari, baik kita di tengah-tengah persekutuannya kamarga persahutahun atau persekutuan kecil di tengah-tengah gereja, nyatakanlah bahwa kita berhikmat dari Tuhan. Amin. Unang alanya kapilihani, kita menjadi tidak menjadi seorang yang telah diselamatkan. Unang masongon gebaran ni binatang nedok dison. Ima aka jolma naboy doon holas hatana sabbing. Naboy doon huasona sabbing. Berbagai cara ni Portibion. Adong namadudoni, adong namangalo, adong nalemah, adong nakuat. Ido na masa di Portibion. Tabo todo gobaran ni binatang itu diarahkan kepada sifat-sifatnya. Sehingga mulidokon itu jolma, tutu sifat-sifat ni binatang do. Nah terjadi. Adong masada akapagkatayon. Ay beta mahita laut tu kebun binatang ina. Mamireng akka binatangnya saya danakon ina. Dangarong bebinatang isi.
Akka rohani binatang na magudang isi ina. Mangatu sudah hamu di siya manginang. Dakpi gabian go natinop panidebata binatang yang bisa kita perkenalkan, yang kita kenal. Ale rohani jolma gudang di kebun binatangi akka parroha binatang. Ima disadaka pakatayon. Napaduahon boydo sada kalimat haluar siak kita atau sian ina tu anak konna sebalikna inat tua mata satabi binatang ina karena dia merasa bahwa pangalahona song binatang. Jadi Daniel telah melihat gobaran ni binatangon di Portibion terjadi sian najulu bahkan sahatu sonari. Amanginang ngulut tahun merdala terus dan mukim mudur termasuk dohuriana. Apapun yang sedang kita alami, saliling natabulus tahun parhuriaun na bagas, mamukka dohita sian Desember tahun lalu hingga sekarang. Tentu ragam do naung tabulus termasuk manakin melo tak kenang kembali akadongata naung marujung ulu sia tongat-tongatai. Didok do pesan bahwa kita bukan meminta kepada mereka aka narikok dihita. Ala tradisi nihita halak Batak molo juppa ari parningotan namuding saya laudui tu udean. Saya laudui tu kuburan. So tungi buat kamu hasoloman ni namudingi. Manang nai pader pe manang nai dia. Nakpe di berbagai suku molo tabereng di pekuburan tanah meraan. Ya, arung di babir. Arung dibain karupuk, sigaret, macam-macam pabbaini di si. Biarlah tradisi mereka itu. Melohita halak Batak, najolo mimak songonido. Itu persoalan, ya. Ise do padita na diahay na dibuguri. Dongak kudo inian, salo paresa sudah tongi. Alani tas. Nang dibayad tu peti ni namudingon diorai. Takuboto manang na arga tasi gabi diorai. Tua tuinat tamalek kamu inna. Sempak songoni kalimat na habigian. Lapatan na jolo memang halak Batak taringot tu namuding mat sesol hokdo. Idubahin na dong RPP taringot tu si. Apalagi di Nalau Borhat ditutup ma PTI basumalim do memang ngeri na pakilalaan ibam ma sira persirangan adong napuram muse adong mana mengalakai bakkeon itu semua adalah praktek-praktek hasil pelebeguan idubahin hatani debatado manodangi rohatta memakulingi hita, semua itu tidak perlu. Karena firman Tuhan katakan, apalagi nakinin dikonpesitai nang jinahon niaman tasituat nakinin para gedda. Memang hamatiani ima ujung ningol ni jolma di Portibion. Dang adong be nabui diulai. So tungi rupo hamu songon najulu pemahaman ari papituhon Roma biguni bapakna songon na dibege di dapuri makuling yakka piring hapi bagudung do ro ay kanido pangatusion molo mate jolmai hosana gabe alugo kan badan naung gabe tano todina gabe begu
Ido pemahaman ni halak batak na julu. Asa mulu saya ditabor-tabori do udian naun, boy do gabe nakko komuse sumangot. Ido menurut pemahaman animisme. Soal halak Cina, gabe berinkarnasi do ibana muse. Mulu jahak lu ibana, basong binatang manon ringken rasina. Ina. Mulu hita daw. Nak pemahaman na jolo adong bias-bias na muse satu narion. Apalagi muse kageleng na pahupu na marsahit-sahit. Gati magwarnaon dangi pas warna ina. Gabi marlauk hapor siyaw ni. Amanginang firman Tuhan itulah kekuatan pencerahan bagi kita. Molo panurat buku ni parjamitai martitibe do luhutna. Jala akan namodingi diguari dui sedang tidur. Paimahon ipadungo debata. Pangukapon nakinunga jelas. Asa disada tiki haroro ni Yesus na padua halihoni. Parjolo madungo akan ang modomi ninna. Ima akan ang mate. Dibuang ma tusada peradilan. Idok si Daniel nakinin huida mabuku. Nasada dungi dibuka mamuse buku nasada nari. Diukak madisi sungguh dia mahita pangalahota. Disurati. Artinya amanginang tanpa kita sadari dari sejak kita hidup di dunia ini. Tuhan telah menjagai kita dan menyuruh malaikat-malaikatnya untuk melihat, mengarahkan kita. Hidup bahen di ngelut tahun ada putih ada hitam. Isi duna gumogo. Nabirong do manang na botar. Simbol daripada kekuatan. Taingot na putih adalah simbol kekuatan Tuhan. Nabirong simbol kekuatan simbolis. Unang alagu lagi sumber baju nabirong gabi ko kamu simbolis ate taong. Alay mo lumar baju nabirong kita tutu na manggobarhon bahwa kematian itu adalah ngiri, gelap. Sungguh baju namion bahasa nabirong baju ni padita, HP baju ni kasih tua na bot tarinna. Gudang menafsirkan salah. Ada ni gudang di dosa di padita itu ina. Dangi. Alay hadirion ni salak padita di dalam otoritas pelayanan gereja adalah dia adalah sikat ni Kristus. Ditampung sudi alay di haluarho manabotar putih. Ido anggo simbolna. Amanginang namarningot dohita dia jalta. Di guari masa darion memento mori. Ingot ari hamamatem. Ingatlah hari kematianmu. Nasomal tarayahon hari ulang tahun do. Panjang umurnya, tiup lilinnya, bagi kuenya sampai habislah. Itu tadehon. Alay mo lumarningot hari hamamate wano. Dangalung nama ampudah. Bah, so mati rupiaw ngeli rayak ku hamamateku. Anggo di halak batak. Dung batu ape. Ngay paleo ni be piso-piso. Tuak kahula-hula na. Malo mati hauda dang lu. Jabi nga bereng. Ngay jalok kasi akka hula-hulak ku be. Narit kok dinasida. Ay kani do halak batak. Muludang dia dati. Tak kasayay. Ido halak batak. Apalagi mate. Dang meredeti na mate. Ina. Kanido. Ido tradisi tak. Apalagi mau mati puno. Hatsi doy. Aladung hakristenon unang ma. Denggam ma diului. Denggam ma dipatupa. Di bagasan holong. Di bagasan dami. Angguna julu. Bah. Holam mate. Dangadong pinoparna. Taruhoni. Dangadong ada-ada di sini. Itu na julu. Tapi kita pertanyaan dibain ala kekristenan. Sangap dibain.
Idu baik dihuriat taha KBP, macayar gado akan namoding. Songon hatani di bata. Sangat berharga kematian orang-orang yang percaya. Alan yargan akan manginang, baima, ba petina pena, marhilok kilong. Idu, marmekap, markebaya. Kani do nuaing, gabe dong masalai. Hangguna jolo holan kain kapanido, cukup maholani. Song hadani detaido, holan ulus salebar do buanu. Ya, ku tak membawa apapun juga itu kan. Roh itu pertibu dang manung buam manangaha. Lamula pemuse dang adung mabuam manangaha, itu maksudna. Allah ya lan yargani nahamate yani. Ya, alan yargani jolmai. Di bahid debata ba ikonuli do bah. Adong mau merjas, merdasi, yo kan? Ibai si patuna. Unang bek kamu bibil, adong nama jahat do haroi bianesi. Ini dok ni penditai. Ibai tas da arga, nalu bilaj do haroi bianesi. Unang adong lauro hatusi. Ale melutung dibai pe hola sebatas penghormatan do. Unang adong gabi pikiran dibalik ni. Hadua dang adong ibana. Itu dia kadongan nanu di kuburan ni sudi. Margorang do marhua do inna. Alan itu di hutan nami heado songunia manginang. Iba masna. Aina julu kata dari namora jolma. Ipod nampe marmas. Itu. Makana mergadi mergalubis. Inna. Patu do namoraun na. Alai du marpogus mergadi mergagultum. Inna. Inna parlawaki. Akasindirat do sebenarna. Sahak matu hamatiani. Iba masonguni. Roma panakko, burngin nei digeli. Itakko makkaserenai, do ipon nei buat nuse. Sehingga kekristenan harus memagari ini tidak ada lagi yang perlu dibawa. Melutup pebuanon nai akan sederhanai ma. Unang adung pikiran dung mate anon nasida buhadisan dang ibe, dang urusat tabi, itu nakamaginang. Dang urusat munabi debatado. Nama jaga orbu ni sahat tu harorona na paduhalungi ipadungo musaibana. Sehingga pada saat hari ini yang manginang melotai ngo pedongatan namo dingi rodia ka opukta akan atorasta banga sonang benasida akan idun waing di HKBP teologi kematian itu jelas melotai ngo tamanginang dung ditatan mah bakke tuturu ahmad detta di sia manginang sonang mamudum ho namar tuai nama radian sian ulauni itu sonang mamudum jadi unang taripu be anu rubi guni ni nahita daw nga sonang bemudum itu kan tahap prosiai mai unang bido rohatan nu mau tahu mabigunion ni nahita daw nga sonang bemudum duh koni Roma na mangulahon penguburan ni didok baguar tardidinay ay guar tardidinay do honon ale siadu siatano do parmulaanmu mulak may gabetano ale Tuhan debatana mano paho Yesus Kristus na makokopo siya dosa dotor di porbadia na majuho to hanguluan na sorasuda itu sikop ima mangaramuti orbu ni bakkem paimaro ari parpudi. Artinya jelas bahwa Tuhan menjagainya sampai pada akhirnya datang. Alirong masuk kusukun amang ngarobi bajir nga mau be kuburan ni pukuina lo bajiri mangaupi ay dangin nanang hehe ay nasida nung nga di sa dainganan na marguar Seul dalam kuasanya Tuhan telah menempatkan ay meribu-ribu marloksa-loksa nakikan mereka di sana semuanya ay melutung di Portibio piadong akabogas na hinaborna itu wajar-wajar saja melutung dia akka sungai pei akka bajir ya sudah senari ka parningotan do adong do tiki di kota Cane hami mangula Roma keluarga amang ngeliling sayo pamimahami among nami dang mulak ngaruk 30 tahun ngamati bi inna sa di hari marmatina ay sodong
bugasna sodong diboto rangarong baritana na julu masa-masa akka ya na diat seima ujungna ibang makisepakatan ba hola parningotan dohami amang sa keluarga besar buat kami ma bogas ni pakna na didapuri imo baik kami tu sada peti-peti baik kami abit na sada omma pamasukot tu simin inna ngabi nikuma marpungu maju hamu sudi unak kaduan ay saddo bapak namin na hamu HP ngabek kamu parningotan niku dang biamang ngalang ngamar tau kami mengalului dang adong inna ujungna gabe di bami masongoni artinya itu juga sebuah kenangan sebuah peringatan mereka mempercayai dimanapun orang tuanya itu meninggal apakah di yalang uluk menang di yalang babiat menang ay diharangan dotik kiinin sudahlah naung do Tuhani mai ima haporsiaoni jala ido nang satu sadari namang inang dimanapun kita matinya basong hatan itu kan dang maribar tano hamatian Allah yang gorohat tahun atau di tahun iman kita ini terus berjalan dalam pengajaran Kristus firman-Nya terus mabohali hita marbugyo kita unang song binatang naupati hita akajolma naswadong edet naswadong pakilalaan guarna mabinatang ate satabi mulidok kutu hita binatang apa yang harus kita katakan apa yang harus kita sikapi madaw may siya kita akarohan na dinggam makanya diduk dison asa taulama na dinggan dukon songoni edday Roma muse hatan ni eddet tamadok hehedo muse pamatakon sian tanoman ido hehedo muse baru pemuse nakin song detai say marsipa idaan say marsipa idaan doak kana porsia idung sahak belak kana tuhasonangani dan kita akan bertemu amang inang di Banua Gijangi meletuk penuaing dihita di somaroi dope sudahlah berdamalah dengan Tuhan berdamalah dengan hatimu lakukan tugasmu. Bicanda adong do petiki kerjakanlah yang baik. Malate madia ka lansia nagabisitiruon dia ka pangalaho, dia ka pabahen. Bahkan kita yang sudah diberkati tapakke magugutay, tapakke maartatay pasangapod debata. Ya. Natuari usagihod do edekku tuak kagrupta pararma ngulukon. Artinya selama kita masih ada, mari diparar Tuhanima nabu yadong dihita gabi dalan lau pasangapon ibana. Alani martua mahita manginang bahwa kita telah disediakan tempat yang kekal. Tusima tatuju surgoi sabulota dangadong be siayod disi. Ima pakirimon margogo mahita menelusuri madalani ngulut taon mardongato Tuhani mahita laho mangalakahon ulauta jala taingok ma memento mori sadarion kita juga akan meninggal suatu saat tapi meninggal kita karena kita sudah melakukan hal-hal yang baik lo menirohani Tuhani alani suku-suku matuhita talusi bema di bagasa rohatta tu dia ho dung mate ho alusima amen martangyang debata amanami marningok dohami sadarion di ujung tahun parhuriaun ni huriam suang songoni marningot tami dia kadongan nami naung jumulo marujung sia tonga-tonga nami lumubli tahun parhuriaun na bagas nunga hubigi hame kagwar-gwar nasida nunga hungot tami kadinggan basa doh akka pardonganon nami haburjuon doh akka haulion nasida alai sudedo berakhir holan harajau mido na manoktong jala hatamido na manoktong tusi mahami ro holan tuhatok tongoni mahami mangalului arta na sumurungi asa ngolu nami petutu boy gabe patuduhon sibuan hadameod dohami sibuan pasu-pasu sibuan lasniroha asa saliling mangulu pihami di portibion
sayuka marohanami mabahin na dinggan patupahon lomo ni roham mangurupi yakana boyurupan nami patureturehon harajaunmu marhite huriam hakabipi jala marsilehon-lehon tuakana riko di huriam hakabipi asi maroham Tuhan manaksa di hari pehami borha siap portibion saya radima rohanami jala setakas mahami mardongat toko di parningotan Tuhan wingot tami ma akka ngodunami tujuluanon pasu-pasu hami rumah tangga nami ianakon nami rodiak kaulaon nami dumubi pangaredion nami laho menyambut masa-masa apen Natal hobasi mahami saluhut asa ganup hami ruas ni huria sian sektor sada satu sektor walu marsi tangyangan marsi rupan marsi paingotan asa di masa-masa apen dohok Natal jupak kami ma dame dohot lasni roha jala ukap rohanami marsobba tu Yesus Kristus Raja si paluahami Tuhan nami pasahat tami ma pakubasyun ni huriam hakabipi secara khusus hakabipi sentosaun asiroham pasu-pasu di parhaladum di bagasan uduk serep ni roha laho marhobas mangulahot tohonan nang sahat tunasida pasu-pasu mahuriamon sudia karuas marsitupahan tuhamajuon tuhaulion ni huriam diakka panitia pembangunan naung hupuk kahami laho paulihon inganan niak ke sekolah minggu saya pasu-pasu mai asa ditikina bui sidung dohot denggan jala taulas ni roha di huriam asi roham Tuhan nami hutangnya kau kami ma di hari 27 naneng roon serentak di bangsa nami Indonesia patupahon pamiliton ni kepala daerah di bupati wali kota songsoni di gubernur Tuhan songon warga negara nadinggak kami secara khusus di Kalimantan Timur dan kota Samarinda sude mahami uduk parsidohot laho mamilit manangisi pe natarojak ni rohanami si piliton nami nalahu gabi uluan nami di Kalimantan Timur dohok di kota Samarindaon sai hobasi mahami parbisuhi hami Tuhan unang alannya kapamilitoni berseberangan akka rohanami gabe dau akka pasu-pasu siak kami alai sadama nang pakirimun nami manangisi pe nagabi uluan di tingkat provinsi dohot bupati dohot wali kota naing may Tuhan sibuan hadamion termasuk matuhuriam hakabipi tubang sobatak nadong di Kalimantan Timur dan di Samarindaon pasu-pasu mahami sudi Tuhan jala hutangnya kau kami dunang huriam hakabipi di hari 2 sampai 8 Desember nanang roon tong patupahon sada pesta demokrasi marhite sinode gudang asa dipaubuk di si Tuhan akar ragam ni narikot di huriam hakabipi diputuskan dia nagabi tantangan dohot akka solusi di huriam hakabipi jalalos di sinode gudangi Tuhan naing terpilih ma uluan ni huriam hakabipi Eporus sekretaris jenderal tolu kepala departemen dohot 32 pareses asima roham manangisi pe Tuhan nanang terpilit gabi uluan ni huriam hakabipi sai pahot ma las niroha di huriam hakabipi sahat tuak ka arina mangihut jala demak huriam hakabipi laho gabi pasu-pasu di sadok portibion songsongoni mahami na adong di distrik 27 Borneo on secara khusus di regional 2 Samarindaon pasu-pasu masudiak karuas ni huriam sadok hakabipi marningot akadinggan ni basam marserak sudi akka halak batak na say ingot mangulu di bagasan huriam hakabipi pengajaran ni haporseaun pengajaran ni teologi pengajaran ni hatam gabe mabuan akka pasu-pasu turuas ni huriam hakabipi di sadok portibion mauliati madiho Tuhan nami sadariopena upasahat tami manasa akka pilihan nami naing juju nami maitu hopasanga pokko asiroham Tuhan tupahima ulu nami di bagasan Yesus Kristus pasahat tami mapangiduan doho telehelek nami tuho. Amin.
Marid de mahita, huhu di somma tapasahat pilihan 2A, 2B, dohot pilihan khusus kamanginang, ima lahutu pakta mendukung sinudi godang HKBP. Tatanyakon mapiliata. Ali debata amanami na di banua gijang. Podo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan
dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masiyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang silong lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwar, say ro maharajaon, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguduan siya pari. Se sama dosa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Sandami tajalo ma pasu-pasu siyan Tuhan di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabohi na tuho jala asi marohana midaw di dopakon Tuhan debata mabohi na tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin.